بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь бусалба нахе кхайкхам беш олу: «يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود», – аьлла. ХӀай ийман диллина болу нах, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхайкхам бо, хӀай ийман диллина болу нах, «أوفوا بالعقود», – аьлла. Шаьш делла долу дош, шаьш бина болу барт, шаьш йина йолу чӀагӀо ларйойла аша, боху Дала. Ӏеламчу наха тафсиргахьа и ша мел долу маьӀна цу юкъе догӀу аьлла, оцу Ӏакъд юкъе. Ӏакъд боху, контракт боху ду. И шаьш бина болу барт а, шаьш бина болу барт, шаьш йина йолу чӀагӀо, шаьш делла долу дош кхочушдойла аша аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга кхайкхам бина, амар дина вайга. Цундела бусалбачу нехан сифатах сифат ду шаьш делла долу дош кхочушдеш, шаьш бина болу барт кхочушбеш, ша йина йолу чӀагӀо кхочушъеш, ямарт хуьлуш вац бусалба саг. Бусалба стеган сифат дац ямарт хилар. Ямарт верг, ямартталла мунафикъи сифат ду. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала цундела вайга кхайкхам бина: «يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود», – аьлла. ТӀаккха и бусалбачу нехан сифат хилар билгалдина Дала: «والموفون بعهدهم إذا عاهدوا», – аьлла. Цара а шаьш бина болу барт кхочушбо хьуна, боху Дала, бусалба нах буьйцучу хенахь, бусалба нах хесточу хенахь, АллахӀ Дала Къуръан чохь хаам бо, иза, и бусалбачу нехан сифата, и шаьш делла долу дош, шаьш йина йолу чӀагӀо кхочушъяр ду аьлла. ТӀаккха цунаха вайна хаа дезарг хӀун ду? Вайна хаа дезарг, вай тахана бусалба ду бохуш лелаш делахьа, вай и бусалба сифат вайгахь хилийта вай лууш делахьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала бохуш долу амранна муьтӀахь хила дезаш ду вай. И амранна муьтӀахь хиллачул тӀаьхьа а Делан Элчан суннате хьовса дезаш ду вай. ТӀаккха Дала Къуръан чохь Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаам бечу хенахьа, керстанаха царний лело езаш йолу юкъаметтиг, цо цаьрца царна бина хилла болу барташ буьйцучу хенахьа, АллахӀ Дала боху: «وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء», боху Дала, «إن الله لا يحب الخائنين». Сийлахь волчу АллахӀ Дала Делан Элчане хаам бо: хьо кхералахьа, цара шайн барт бохарх, цара шайн барт тӀера уьш бовларх хьо кхералаш хилахьа, я сагатдеш хьо хилахьа, «فانبذ إليهم على سواء», боху Дала. Царна дӀа хаам белахь, айхьа цаьрца царна бина болу барт дӀабаьллий. И хӀун боху ду? И Дала Делан Элчанна хаам бина, тахана керстанахера шегара шена ямартло билгал яьллачул тӀаьхьа, тахана ямартло Делан Элчанна керстанахера билгал ялахьа а, боху Дала, царна ямарт ма хилалахь, боху Дала. Царна ямарт ца хуьлуш, айхьа хьан цаьрца царний болуш болу барт дӀабаьлла али хаам белахь царна. ДӀабаьлла али хаам бан я цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа тӀом дӀакхайкхабе, боху Дала. ТӀаккха цул тӀаьхьа и аят дӀадерзочу хенахь Дала билгалдо: «إن الله لا يحب الخائنين», аьлла. И ямарт болуш болу нах а АллахӀан безаш бац хьуна. АллахӀан безаш бац хьуна, ямарт ма хилалахь боху, хьайна ямартло ян гӀерташ волу сагаца а ямарт ма хилалахь боху Дала вай Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра керстанехан хьокъехь дерг ду шуна. Керстанехан хьокъехь, керстанахера хьайна ямартло билгал яьлла йолаелча, цаьрца царний хьайн болуш болу барт дӀахадабелахь боху, дӀахадабай, дӀакхайкхам белахь, иза дӀахадийна али. И дӀа а ца хадоша, я цаьрга кхайкхам ца беша, тӀом ма бе боху вайга Дала. Иза кхо билгалдо вай динехь, мел чӀогӀа лароша, мел чӀогӀа ларош деана ямарт хилар. Мел чӀогӀа лароша кхайкхам бина вайга АллахӀ Дала ямарт ма хила бохуш. И шайн дош кхочушде, шаьш бина болу барт кхочушбе бохуша, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта АллахӀ Дала амар до. ТӀаккха Абу Суфьян, вайна хаьа-кх, Абу Суфьян Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар чӀогӀа тӀом бинчарах ву. Уггар чӀогӀа цунна дуьхьало йинчарах ву иза, ша ХӀиракъло ша дӀакхайкхина хенахьа, дӀакхайкхинчу хенахьа а, цо хеттана-кх цуьнга, оцу элчанах лаьцна дийцахьа шега аьлла. Ткъа цо хӀун аьлла? Оцу сага тхоьга ламаз де а боху, бакъдерг дийца а боху, шайн бехке меттиг ларъе а боху, шаьш делла долу дош кхочушде а боху, барт кхочушбе а боху. ТӀаккха шайна делла долу аманат кхочушде а боху аьлла, мостагӀчо тешалла дина Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза боккъала а Делан Элчано гойтина масал ду иза. Бусулбаца а, керстаца а Делан Элчано гойтина масал ду. Вайна ма-хаъара, керстацани цо и масал гойтина хилча, бусулба илла-билла а цу юкъе воьдуш ма ву. Ткъа Абу РафиӀа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, керстанаха, мушрикаша, къурайшича, вайтина хилла элча а волуш. Элча а волуш, кехат дахьаш веана хилла-кх и Делан Элчанна тӀе, керстанахера. ТӀаккха и шена Делан Элча хьагича, Сахьихь Муслим чохь дуьйцу цо, и Делан Элча шена хьагича даг чу ийман кхийтира шен боху Абу РафиӀа. Цул тӀаьхьа ша элира боху Элчане: «Я РасулаллахӀ», аьлла. Шена ша юха ма вахийтахьа цига аьлла. Ша кехат дахьаш веана ма вуй иза. Ша юха ма вахийтахьа шега, элира цо. А Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу РафиӀига: «Ана ла ахису бил Ӏахд», элира цо. Ша барт бохош вац хьуна, хаалахь аьлла. Ша барт бохош вац хьуна. Барт бохош вац хьуна бохург ду, веана волу элча вуй, иза юха ца вахийтара, иза юха ца верзийтара, иза доккха эхь хилла иза цу заманехь. Иза йоккха ямартло лоруш хилла веана волу элчанна цхьаъ дар дуй. ТӀаккха и Делан Элчано аьлла, ша кехат дахьаш веана волу сага ша сацо бакъо йолуш вац, ша шен дош кхочушдан дезаш ву, шен барт кхочушбан безаш ву, нахана юкъахь лелаш дерг. ДӀагӀо аьлла цо цуьнга. ДӀаюхаГӀо, хьо дика а вара. ДӀаюхаГӀо, хьайна даг чохь ийман саца а сецна, хьайна юхавала лаам хуьлий, тӀаккха юхавогӀур ву хьо хьайн лаамца аьлла цо. Ткъа иштта, Абу РафиӀас олу, ша дӀавахара, ша юха а вахара Делан Элчанна дош кхочушдеш, ша юха а вахана, ша юха иман диллина юхавеара боху. Иштта хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен маслахьат далехь, шен маслахьат дацахь, шен дош кхочушдеш хилла, шен барт кхочушбеш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах вайна хаа дезарг хӀун ду? Тахана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора эскар догӀучу хенахь, хӀора эскар догӀучу хенахь Делан Элчано царна весет деш хилла. Весет деш хилла, эмир юьстах воккхий, цуьнга весет деш хилла цо. Делах кхерар доьхуш. «Угӏзу фи сабилиллах», олуш хилла цо. «Угӏзу бисмиллахи фи сабилиллах». Делан некъа тӀехь. Бисмилла даьккхи, Делан некъа тӀехь гӀазоте арадовла. «Къотилу ман кафара биллах». ТӀаккха а, керстанал деш волу сага а, керстанал деш волу сага а, Делаца накъост веш волу сага а царна тӀом айбе. «Угӏзу ва ла тагӀуллу», аьлла-кх цо. ТӀом бойла аша, хӀума лачкъа ма йойла аша аьлла. ГӀазотехь хӀума лачкъа ма йойла аша. «Ва ла тагӀдиру», барт ма бохабойла аша. Ямарта а ма хуьлийла шу. «Ва ла тумассилу», дакъанаш тӀехьа а эрчал ма лелайойла аша аьлла. «Ва ла такътулу валидан», бер кера догӀахь бер а ма дойла аша аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта весет дора боху хӀора эскар арадолучу хенахь. И весет цу юкъахь вайна оьшург хӀун ду? Цу юкъахь билгалдерг иза барт ларбар ду, ямарт ца хилар ду. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хенахь а шен эскаре деш хилла весет ду иза. ТӀаккха бӀостнехь йолу агӀо йийцина Делан Элчано. Хьенан сифат ду и тӀаккха, ямарт хилар? Хьенан сифат ду иза? Хьенан билгало ю иза? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдо. Иза а мунафикъ сифата, мунафикъи сифат ду олий. «Аятул мунафикъи салас», олу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мунафикъ сега кхо билгало ю хьуна аьлла. Кхо сифат ду хьуна, кхо куц ду хьуна цунна. Хьуна иза гича, цуьнгахь цхьа мунафикъалла долуш, цхьа мунафикъ дакъа долуш. «Иза хьаддаса казаба», аьлла-кх цо, ша къамел дечу хенахь аьшпаш буьтту хьуна цо. Ша чӀагӀо йича, и чӀагӀо лар ца йо хьуна цо. ТӀаккха шена аманат делча, и аманат кхочуш ца до хьуна цо. И кхузахь хьахийна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йина йолу чӀагӀо, делла долу дош кхочушдеш вац аьлла мунафикъ. Ткъа цунах кхечу хьадисгахь иштта деана иза, шен аманат кхочуш ца до цо, ша къамел дечу хенахь харцдерг дуьйцу цо, ша чӀагӀо йича, барт бича, и барт бохабо цо, тӀаккха дов даьлча, эрча а волу иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мунафикъ хьокъехь. Цунах Делан Элчано шен накъостий иштта Ӏамийна хилла. Ша и барт лар а беш, шен дош лар а деш, шен чӀагӀо лар а еш, хьавогӀуш хилла иза, иза шен накъосташна чу а дуьллина цо. ХӀунда аьлча Хьузайфас дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Хьузайфат ибн ал-Яманас. Вайна ма-хаъара, Хьузайфат ибн ал-Яман Бадр хилла я хӀижрат дан араваьлла новкъахь мушрикаш хьалаьцна хилла. Шен да Яманцани араваьлла хилла иза хӀижрат дан. Ткъа цара хьа а лаьцна аьлла-кх, шу Мединате доьлхуш ду Делан Элчанна тӀе. ТӀаккха ша шу догӀуьйтур дац аьлла цара. ТӀаккха цара дош делла-кх цаьрга. Шаьш дӀадахийта, шаьш тӀом бан доьлхуш дац, шаьш Мединате Ӏе доьлхуш ду, Ӏе даха а доьлхуш ду шаьш, дӀадахийтийла аша аьлла. Ткъа вукхара цаьргара дош деккхина, чӀагӀо еккхина, Бадрехь арабевр бац аьлла шайна дуьхьал. Бадрехь хӀинца шаьш тӀом бан боьлхуш бу, ткъа хӀинца шу шайн дуьхьал арадуьйр дац аьлла. Ткъа цу шиммо и дош делла хилла. И Делан Элчанна тӀе а веана, цу шиммо хеттана. Хеттича Делан Элчано хӀун аьлла, «انصرفا», аьлла цо, вале тӀаккха аьлла. Вале шиъ, «نفي لهم بعهدهم». Вай, вай барт кхочушбийр бу аьлла Делан Элчано. «ونستعين الله عليهم». Амма АллахӀигара гӀо доьхур ду вай аьлла царна дуьхьал. Хьовсалаш, кхузахь а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 300 саг бен хилла вац шуна. Цуьнгахь говранаш ца хилла шуна, цуьнан накъостал оьшуш хилла шуна, эскар оьшуш хилла шуна, хӀора сага деши меххехь хилла шуна. Царна дуьхьал араваьлларг 1000 саг хилла. Ткъа иштта хьал доллушехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца вайта-кх аша шайн царний тӀам юкъе. Шайя шен оцу сега дош кхочушдархьама, цара бина болу барт кхочушбархьама, мушрикаш боллушехь, шайца тӀом бахьаш бохуш боллушехь, шайна дуьхьал арабевлла боллушехь, шай царний 15 шарахь тӀом беш уьш боллушехьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла цу шинега? Оха Далла тӀе болх бина, Делера гӀо доьхур ду, шайн дош кхочушде, шайн барт кхочушбе аьлла Делан Элчано цу шинге. Иштта МугӀират ибн ШуӀба, Делан Элчанна тӀевеанчу хенахьа, радияллаху Ӏанху, цо ша иман диллале, шен доттагӀчун ямартлонан царний ахча хьа а деккхина, иза вен вина, цул тӀаьхьа иман диллина хьавеана хилла иза. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх цуьнга: «أما الإسلام فقبلنا», аьлла. Амма хьоьгара ислам дин оха къобал дина хьуна, амма ахь деккхина долу и ахча дӀаделла цо Делан Элчане. «أما المال», аьлла цо, ахь деана долу ахча, аьлла цо, «فإنه مال غدر», ямартло царна деккхина ахча ду иза, «لا حاجة لنا فيه», аьлла цо. Тхуна оьшуш дац хьуна иза. И цунаха ямартло царний барт бина, дош делла, чӀагӀо а йина, цо ямартло царна хьадеккхина долу ахча Делан Элчано къобал ца дина. Иза мостагӀа воллушехь, иза Делаца накъост веш воллушехь, иза мушрик воллушехь, цо вийнарг, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза кхочушдина, шен дош кхочушдина цигахь. Иштта вайна ма хаъара сулхьул Хьудайбия, Делан Элчано мушрикаш царний, къурайшиш царна бина хилла болу барт дагабоху вайна, массарна бевзаш бу иза, цо бусулба нах тӀебаьхкича, иман диллина тӀебаьхкича, цо уьш юхалур бу аьлла дош делла хилла-кх цо, барт бина хилла, чӀагӀо йина хилла. Ткъа оцу тӀаьхьа иза чекхваьлла, Абу Джандал юхавелла цо шен дена. Абу Басира а юхавелла цо. Хьавеанчу хенахьа, ведда хьавеанчу хенахь юхавелла, иза юхавелча, юха керара ваьлла, хьан тӀевеача юха а дӀагӀо аьлла цо цуьнга. Шен хьуна дахам дац хьуна аьлла. Ша шен дош кхочушдан дезаш ву хьуна, ша барт кхочушбан безаш ву хьуна аьлла. И цунаха билгал ду вайна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дош цо дохадина, цо барт бохабина меттига я а яц. Я а яц, я цо бохабайтина меттиг яц. Цо барт бохабайтина а меттиг яц. Цунаха тахана бусулбачу нахана юкъахь чӀогӀа оьшуш хӀума ду яра. Бусулбачу наха царна тахана ямарт бу. Вай керста нахана буьйцур бац, бусулба нах тахана бусулбачу наха царна ямарт бу. Тахана шайн дош кхочушдеш къонахий биса а бисний те аьлла тахана зама ю яра. Цу хенахьа мушрикаш буй, Делаца накъост веш, хьанал хьарам ца девзаш болу мушрикаш наха эш битта эхь хеташ хилла царна. Харцдерг дийца эхь хеташ хилла царна. Доцург тӀекхолла эхь хеташ хилла царна. Шайн барт кхочуш ца бан эхь хеташ хилла царна. Тахана Абу Суфьяна дуьйцуш дерг ду-кх иза. Шена эхь хийтира боху цо. Шена Делан Элчанна тӀе харцо кхолла эхь хийтира шена, шен уггар воккха мостагӀа воллушехь. Тахана хьовсийша церан къонахалле хьовсийша. Тахана цаьргахь хилла долу доьналле хьовсийша. Керста боллушехь, мушрикаш боллушехь. Тахана Абу ЖахӀало хӀун боху? Абу ЖахӀало, ша муха гӀур ву Мухьаммаде чу аьлла-кх цо. Ша муха эккхар ву цунна чу? Чохь зударий ма бу цунна. Цунна чу эккха эхь хеташ хилла цу нахана. Мухьаммада шайца тӀом айбина воллушехьа, шайн воккха мостагӀа воллушехьа, эхь хеташ хилла царна и дозанаш хедадан. Адамаллий, къонахаллий дозаллаш хедадан эхь хеташ хилла цу нахана. Тахана иза вайн юкъера дӀадаьлла. Бусулбачу наха царна кхин а чӀогӀа мостагӀалла леладан керста нах чулла а. Тахана бусулба ю бохуш йолу, Ӏедал балхахь болх беш йолу хӀуманаш, хьо бусулба вуй хууш ша санна, хьоьца цунна гомалла а, боьхалла а, цунна мостагӀалла а хьоьца дуккха а чӀогӀа хуьлу цунна, керста саг ван а вена, хьуна Ӏазап дечулла а. Цундела вайгахь тахана яра хьал ду. ТӀаккха вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, динна лелош ду вай багӀахьа, и ма-дарра къобалдан дезаш ду иза. «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة», боху вайга. Дала Къуръан чохь кхайкхам бо вайга: «ХӀай ийман диллина болу нах, шаьш дин чу богӀуш балехьа, кхоччуш дин чу буьйла», боху вайга. Кхоччуш, мел долу хӀума къобалдеш, хьайн дезарг ца дезарг къобалдеш, дин чу вола боху вайга Дала. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀий, масалан, шен дош кхочушдеш, цӀий Ӏана ца деш, иза лардан дезахь, лар а дина цо. И шен дош кхочушдеш цӀий Ӏано дезаш меттехь цӀий Ӏана а дина цо. Иза а вай хӀинца хьахор ду. ТӀаккха вайна ма хаара, Макка хьаяккхар дуй, гӀазотехьа Макка хьаяккхара, цунна бахьана, даккхийчарах бахьана хӀун хилла, Делан Элчанца царна барт болуш болу нахана тӀекхевдина хилла мушрикаш. И цаьрца царна болуш болу барт кхочушбархьама, цаьрца царна болуш болу барт кхочушбархьама Делан Элчано цаьрца царна тӀом айбина. Оцу мушрикашца царна, къурайшашца царна тӀом айбина, ХузаӀатана тӀекхевдина аьлла. ТӀаккха цунаха ХузаӀатани Делан Элчан юкъахь барт хилла. ТӀаккха и Делан Элчано тӀом бар бахьана дуй гӀазот, шен Макка хьаяккхар, Макке иза юхавар бахьана иза ду шуна, шен дош кхочушдеш, шен барт кхочушбеш, кхечу нахаца царна хилла болу барт. ТӀаккха иштта, вайна ма хаара, Бани Къурайза, Бану Къурайза, жуьгти бу-кх уьш Мединатехьа Делан Элчанца царна барт бина, цаьрца царна цхьаьна Ӏийр бу, цхьана пачхьалкхехь Ӏийр бу аьлла, Делан Элчан хьукман муьтӀахь хилла Ӏийна бу-кх уьш. ТӀаккха цара, гӀазотехьа, Ахьзабангахьа, цара уьш ямарт хиллачу хенахь, Делан Элчан букъа тӀехьа тӀекхета уьш гӀиртинчу хенахьа, Делан Элчано хӀун до? И цаьрца царна болу барт дӀа а боккхий, цо цаьрца царна тӀом кхайкхабо. И цо ца дохадо и дош, оцу жуьгташа дохийна хилла и дош. И цунаха, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлххачу агӀор хьаьжча а, шен дош кхочушдеш, шен барт кхочушбеш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чекхваьлла. ТӀаккха цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И Дала вайна тӀедиллина долу, Дала вайна тӀедиллина долу хӀума барт хуьлийла иза, дош хуьлийла иза, чӀагӀо хуьлийла иза. Тахана вай Дала ма-бохху муьтӀахь долуш, АллахӀан муьтӀахь долуш, Элчан суннатехь долуш хила дезаш ду вай. Тахана Делан Элчано хӀун масал гойтина вайна цу хӀуманна тӀехь? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна гойтина долу масал вай дийцар, бусалба нахаца а, керста нахаца а, мостагӀчуьнца а, массо а агӀо, иза мостагӀа а, муьлхха мостагӀа валахь а, керста валахь а, иза жуьгти валахь а, иза башхалла а яц, иза муртад иза валахь а, цо ларо дезаш къонахалла ю. Бусалба саго ларо езаш къонахалла ю. Цо шен ларо дезаш дош ду, и тӀаккха иза башхалла а яц тахана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Умму ХӀаниин лерам беш. Бусалба саг ю иза. Бусалба саган лерам беш, мушрико цунна тӀе а вахана, гӀо дехначу хенахь, шена маьршо ехначу хенахь оцу Умму ХӀаниигара, йоккха саг хилла-кх иза Меккехь Ӏаш хилла йолу Делан Элчан гергара саг. Цо хӀун аьлла Делан Элчано? «Къад аджарна ман аджарти», аьлла-кх цо. Оха, ахь маршо елла волу сага, оха иза марш вина хьуна аьлла, или маьрша вина хьуна иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунах тахана, бусалба саг, зимматул муслимина вахьида боху, цхьана бусалба саго, масалан, хьа а лаьцна, цхьана керста саган маьршо еллехьа, и маьршо кхочуш еш ду вай. И барт цунна лерам бина, оцу бусалба саган лерам бина, и барт кхочушбан дезаш ду вай. ТӀаккха тахана вайх тешам бай йиш йолуш дац вай. Бусалба наха тахана дӀадуьйцуш долу къамел вайх нах теша везаш бу. И хьуна хьалхара верг, керста валахь, бусалба валахь, башхалла яц, иза хьох теша везаш ву. Хьан Ӏамал царний ахь гойта дезаш ду иза, хьайха, теша цунна бахьана хилийта дуй. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тахана цхьа саг ши куьг кӀел лаьцча, цунна маьршо елча, и маьршо кхочушъеш хилла, и маьршо кхочушъе баьхна Делан Элчано. ТӀаккха, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша иштта нехан маьршо кӀела а воьдуш, ша гӀазотехь волчу хенахь, я ша даӀват деш волчу хенахь, цо иза кхочушдина цо. Тахана и шен маьршо кхин дӀалело, ша цхьанний куьг кӀел вахана хилча, масалан, жоьпалла тӀе а лаьцна, масалан, МутӀим ибн Ӏадий санна, масалан. ТӀаккха и иштта хьолехьа цо хӀун деш хилла? Цо, масалан, шега и кхин дӀалелалаш доцучу хенахьа цо хаам беш хилла, ша кхин дӀалелалаш дац хьуна яра, ша яра дӀа ца кхайкхадеш ца волу хьуна, дӀаэцалахь хьайн дош, хьайн барт а дӀаэцалахь аьлла Делан Элчано и барт юхаберзош хилла. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатера воккхучу хенахь, Мединатера вохочу хенахьа Делан Элчанехь шорта аманаташ хилла. И аманаташ хӀун аманаташ ду? Ахчанаш ду уьш. Макка ахӀлу дуй, церан массеран ахчанаш Делан Элчанехь хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Дукха болчеран цара шайн аманаташ Делан Элчане хьалуш хилла. Делан Элчано Ӏела витина-кх, ша вен бохуш болу нахана, кӀела а гӀоттош, Ӏела витина-кх цо. Ӏели, ша тахана дӀаваха везаш ву, яра аманаташ окху нехан хьайнехке, хьайнехке, хьайнехке даьхни догӀу, уьш юхадерзаде аьлла. И аманаташ юхадерзаде аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏела вита. Уьш ша и вечул елхачу хенахьа царна Ӏела каро цигахь. Ткъа цунаха вайна билгалдерг хӀун ду? Тахана шен царна тӀом беш мушрикаш бу-кх уьш, яш махках баьхна шуна, кхаьргара даьхни хьадаьхна шуна цара, бусулба нах бухийна шуна, шайн махках баьхна шуна цара. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀаьхьа дерг кхочушдина, шена ша ямарт хилла ала меттиг ца битина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ямарт хилла волу сага, ямарт, бусулбачу нахана ямарт хуьлийла иза, я керста нахана ямарт хуьлийла иза, ямарта, шена тӀедожо йиш йолуш вац иза, ямартал сифат дуй иза, шена тӀедожо йиш йолуш вац бусулба саг. Иза мунафикъи сифат ду иза. Мунафикъи Делан мостагӀчун сифат ду иза. ХӀунда аьлча мунафикъши сифат ду иза, жуьгтиши сифат ду иза. Ӏелимнаха олу, ямарт хуьлуш волу сага, цо жуьгти цӀока тӀейоьхна цо олу Ӏелимнаха. ХӀунда аьлча жуьгтиши, даиман хилла долу сифат ду иза. Даиман цаьргахь лела, цаьргахь хилла долу сифат ду иза. ХӀунда аьлча цара шайн элчаншна ямартлонаш йина, цара шайн элчанаш байина, Дала шайгара хьаэцна хилла йолу чӀагӀонаш йохийна цара. И Дала Къуръан чу хьахийна жуьгташа йохош хилла йолу чӀагӀонаш ю. И цундела, вайна хаа дезарг хӀун ду? Тахана вай дин лелош делахь, вай Делах кхера дезаш ду и гур хьалха. Цул тӀаьхьа къонахий хила дезаш ду вай. Къонахий хила дезаш ду, бусулба вай делахь къонахий хила дезаш ду. И къонахалла а, оцу къонахаллин шен сифаташ ду. Хьалха дуьйна дахьа адамаллехь хьадогӀуш сифаташ ду. Уьш а царна юкъера даккхийчарах ду и. Шен чӀагӀо хилар, шен дош дош хилар, шен барт барт хилар, ша делла долу, ша йина йолу чӀагӀо чӀагӀо хилар а, бусулба стеган боьрша, къонахчунна а сифат ду иза, бусулба хилла а, къонахчун сифат ду иза, хьалха дуьйна дахьа Делан Элчан заманехь а, цул тӀаьхьа а, цул хьалха а хилла сифатчех сифат ду иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.